УьтталгӀа корта. Мах. Сутарчу куралло хьекъал кхолийначу стагана шена тӀебогӀу кхерам гац. Эзоп. Инарла-майоран Муса Алхазович Кундуховн Доларчу юьрта МехкацӀес Куткох ю. Хадин рагӀ я хадин куьг бохург ду иза хӀирийн маттахь. Ша цӀе яхначу хӀирийн элийн, тагиятийн тайпанах хилла ца Ӏаш, цкъа оцу тайпанехь тоьллачу цӀийнах схьаваьллачу Кундухов Алхазан Мусин долахь ялхошца йоккха юрт, тӀулгех доьттина исс цӀа, дуккха бахаман гӀишлош яра. Юьхьанца мохк кӀезиг бара Кундухов, шен дех биснарг. Цунах да веллачул тӀаьхьа бахам боькъуш ах герга Мусел воккхачу вешин Афакона кхаьчнера. Бакъду, дуьнен чу волчу хенахь ирсе кхаж баьллачу Мусин дахар тоделира. Ӏаламо хьекъал деллачу, хьекъал долчу доьзалехь кхиъначул цуьнан аьтто хилира Россехь деша. Оцу заманахь Кавказан къаьмнех схьабевллачу кегийрхоша, къаьсттина ламанхоша, дахарехь тӀеман некъ бен ца къастабора. Цундела Муса а вахара тӀеман школе деша. Дуккха а эпсаршех хьоьгуш, куьцехьчу дегӀехь хьекъале, тӀех майра волчу Мусин аьтто хилира оцу новкъахь баккхий кхиамаш баха. Къаьсттина аттара и кхиамаш баха иза винчу Кавказехь. Кхузахь цунна мохк, къаьмнаш, церан амалш дика евзара. Массо а хенахь оьрсийн эскаран командовани воцуш ца терг вара Муса. Шо шаре мел дели тӀекхетара чин, совгӀаташ. Паччахьо дуьххьал дӀа чинаш, орденаш елла ца Ӏаш, шортта латта лура шен инарлашна. Оцу совгӀаташа Алхазин Мусин мохк 2800 десятине баьккхинера. Бакъду, оцу шен юьрта а вирзина чомахь ваха аьтто ца хуьлуш яьккхинера цо шен дахаран нисса ах хан. Цо дакъалецара Шемалан заманан берриге а Кавказан тӀамехь. Венгрин революци хьош уггар жигарчарех цхьаъ вара иза. ТӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа нохчий гуттар а карзахбевллачу шерашкахь Нохчийчоьнан округан начальник лаьттира иза. Ши-кхо шо дара, хӀирийн округан начальник а хилла, шен цӀахь хан токхуш иза волу. Тахана цкъа а ца хиллачу тайпанара цӀацӀа, воккхавеш, тӀаккха гӀайгӀане вуш, башха а вара Алхазан Муса. ХӀан-хӀа, Муса хӀуманна дарвелла вацара. Я цхьана а сингаттамо дуьне кхолийна а. Дуьххьара дӀа и волчу хьошалгӀа вогӀуш Нохчийчуьра цуьнан шира хьаша Ӏуспий Сайдуллий, Аьстархой Цугий Ӏелахий вара. Церан хьошалла тасаделлера Алхазан Муса Нохчийн округан начальник волчу шарахь. Цигара Муса цӀа вирзинчул тӀаьхьа Ӏуспий Сайдулла моссазе а хилара иза волчохь хьошалгӀахь. Амма тахана санна иза леррина тӀеэца цкъа а ца кечвеллера Муса. Ерриг а шен орденаш оьхкина, цхьа наггахь йогӀу меттиг хӀоьттуш бен духуш доцу кӀайчу исхьарин чоа а дуьйхина, тоьлла герзаш а дихкина, Ӏаьржа верта а кхоьллина, уггар дикачу динехь, ваша юххе а ваьккхина, юьртах а ваьлла, хьешана дуьхьал воьдура иза. Ша даьхьна гӀуллакх-кхиам чекх а даьккхина, Константинополера Муса цӀа вирзина цхьа кӀира сов хан яра. Шена ма-тов и чекхдериг хиларх цуьрриг шек вацара иза воьдуш дуьйна а. Алхазан Мусин Петербург, Константинополь цхьаъ яра. Шинхьа а бара цуьнан гергара хьеший. Цу тӀе хьалха дуьйна цига кхелхина, яккхий хьаькамаллин меттигаш дӀалецна дуккха а хӀирий, Кавказан кхечу къомех нах болчу туркойн столицехь цунна аттахо дара гӀуллакх дийца а, нисда а. Бакъду, цо хӀинца даьхьна гӀуллакх цунна ма-моьтту атта ца хилар. Туркойн правительствона даггара лаьара Кавказан ламанхойх уггар карзахе а, доккхачу къомах нохчийн 5000 доьзал шайн махка эца, амма дерриг а дохийнера цигахь лаьттачу хьоло. Кавказан тӀеман чаккхе хьалхе дуьйна гуш хилла дуккха феодалаш, Шемал йийсаре вахале а, ваханчул тӀаьхьа а шайн лаамехь бевдда Турце кхелхира. Киснахь шортта ахча а долуш баханчу церан гӀуллакх цигахь дӀанисделира. Амма кхин хьал хӀоьттира дӀадаханчу шарахь цига кхелхинчу нахе. Парижский бартца Ӏаьржачу ворта тӀехь кеманаш хила бакъо йоцчу Россин малхбузе Кавказ дӀалоцучу тӀеман баша кубанский гӀалгӀазкхий болчохь яхка дийзира. Граф Евдокимов планца станицаш, чӀагӀонийн линеш а йохкуш, шайн лаьмнашкахь баха таро ца хирриг гатде хьовзийнера цигара ламанхой. БӀаьрзбеллачу шапсугаший, абзехаший, убыхаший 1861-чу шарахь императоре дӀахаийтинера шайна Россина муьтӀахь хила кӀел совца лаар. Амма цара хӀитто барт ца безабеллачу паччахьан правительствос Цаьрга сацам боллуш дӀахьедира, цхьа а тайпа бакъо ца хьехош, кӀел совцар я лаьмнашкара ара гӀалагӀазкхаша юкъа охьабовлар. Кубанский ламанхой де дийне мел дела дика кхетара, тӀетеӀа паччахьан эскар шайга сацалург ца хиларх. Цаьргарчу хьолах кхеттачу Евдокимовс Россина муьтӀахь хила ца луучарна Турце кхалха некъ битира. Иза мичча-миччахьахула а бацара. Шаьш лаьттахула бахийтича ламанхой гӀур бацара. Цундела цо, уьш арахьарчу дуьненах хьадорхьама, и некъ хӀордана тӀехула битинера. ТӀаккха ламанхошна хьалха хӀоьттинера, я цхьа а тайпа хабар доцуш, Россина муьтӀахь а хилий, шаьш долчохь совца, я охьакхалха, ткъа цу шинне реза воцург Турце дӀагӀо аьлла. Ламанхой холчухӀиттинчу оцу муьрах пайда эца гӀерташ, цаьрга Турцех дӀакхойкхуш прокламацеш яржош, кубанский ламанхошна юкъабаьржинера туркойн эмиссараш. Уьш дукхахберш паччахьан правительствос эцна балийна агенташ бара. Мацах цкъа украинцашний, гуьржашний хьалха санна, кхоъ некъ хӀоттийнера Кавказан ламанхошна хьалха. Я нийсбохучу къийсамехь физически хӀаллакьхилар, я шайн динехь йоцчу Россина кӀел совцар, я шайн динера Турцех дӀакхетар, аьлча цига дӀакхалхар. Генна хьалха дӀа а хьаьвсина, Россина тӀехиндерг а, цуьнца шайн тӀаьхьенан хин йолу таронаш хаа хьекъалан кӀорге йоцу ламанхой оцу эладитах Ӏехабелира. Уггар хьалха кхалха буьйлабелира таронаш йолу нах. Даима ойла ца еш, бӀаьрзе царна тӀаьхьахӀуьттуш лела къехой хӀинца а изза сихбелира. Бакъду, массо а агӀор къиза тӀетеӀачу паччахьан эскарша хӀинца ойла ян ца кхиийтира уьш. Вуьшта тӀамо чӀанабаьхна уьш, деккъа цхьа даьхни доцург, важа берриг шайн миска бахамаш дӀа а туьйсуш, карахь ахча а, тӀехь мегарг бедар а йоцуш, уьдуш хӀорда йисте дӀагуллора. ТӀаккха цигахь кеманашка ладоьгӀуш, цара хьоьгу бала ца бицбаллал къиза бара. Деккъа цхьана 1867-чу шарахь хӀордца туркойн махка воьссира 400 эзар герга ламанхо. Турце дӀакхаьчча ламанхой хӀаллакьхуьлура мозий санна. Мангало буц санна, адамаш хьоькхуш къиза юкъаяьржинера тийфан, морзагалин ун. БӀаьрзбинера уьш мацаллой, махкаллой. Оцу хьола тӀе нисвелира Алхазан Муса, паччахьан правительствос тӀедилларца, нохчийн 5000 доьзал дӀаэцаран хьокъехь туркойн портаца дийцарш дан ваханчу хенахь. Цигара хьал дика доцийла, Мусина хьалхе дуьйна хаьара. Цунах хаамаш Мусин шен карахь бара. Цул сов цигара юхаоьхучу наха дуьйцурш даьржара лаьмнашкахь сиха. Бакъду, ах берзина, мацалла мажбелла, сагӀа доьхуш дийна биснарш, дӀадохказа цхьанхьа Ӏохку декъий, шен бӀаьргаш Турцехь галлалц, оцу ирчу хьолан сурт цунна ма-дарра ца хӀоьттинера. Стамбулехь мел даккхий гергарлонаш шен хиллехь а, и сурт гича Мусас дог диллира шен гӀуллакх кхиамца чекхдерг хиларх. Амма дерригена тӀехь цунна гӀо дира хьалхе дуьйна Петербургера, Тифлисера хаам эцна Стамбулехь Ӏачу оьрсийн векало инарла-адъютант Игнатовс. Шен правительствон цӀарах Игнатовс тӀелецира нохчийн 5000 доьзал кегийчу тобанашца шайн доханца, салпалца, лаьттахула могуш-маьрша цхьанхьа, цаьргара зулам ца долуьйтуш, Турце дӀабалабан. Эххар туркойн правительствон арахьарчу гӀуллакхан министр Ӏела-паша реза хилар нохчийн 5000 доьзал тӀеэца, Саганлуг ламаний, Ван Ӏоманий юккъе баха хао. Оцу тӀехь барт хилча шен гӀуллакх дийцира Кундуховс. Тохарцкъа Лорис-Маликовга нохчий Турце кхалхоран гӀуллакх айина, Россин дуьхьа нохчех къахеташ лела цо аьллехь, иза цӀена харц дара. Дуьххьара дӀа хьекъалечу коьртана гора Россехь хуьлуш лаьцна социальни хийцамаш, цуьнан чаккхенехь хӀуттудерг, къаьсттина шех хиндерг. Кавказский тӀом чекхбелира, Росси чӀогӀа кога тӀе хӀоьттинера кхузахь. Хьалхалера сий хирий те хӀинца хӀирий алдарий? ХӀан-хӀа. Шайна оьшучуьра бевллачу паччахьан Ӏедало юьстах теттира гуьржийн дворянаш, Абхазин элий. Иза хиларна кхоьрура Кундухов шех. Мел иза хьекъале, хьуьнаре инарла велахь а, кхидӀа карьере дог дохийла яцара цуьнан. Цул сов, Россехь крепостной ахархой мукъабаьхнера. ХӀинца иза деш ду Закавказехь. Кеста и закон Къилбаседа Кавказан лаьмнашка даьржар ду. Долахь лешаш боцуш, эла муха хуьлу? ТӀехула тӀе, ахархой ца хилча, 2800 десятин лаьттах цо хӀун дан деза? Хьанна хаьа, Ӏедало мукъабаьхначу ахархоша тӀехьа мийра а тоьхна, дӀакхосса а тарло. Изза хилла меттигаш дуккха а ю. Цунах кхоьруш, шайн долара ахархой мукъабовлале, цаьрца хьалххе Турце кхелхира Кубанерчу ламанхойн мехкадай. Амма Кундуховна иштта ведда ваха ца лаара. Хьанна хаьа, цигахь ма-луъу ца нислахь, юхаверза ма деза. Цундела Россера дӀавала везара правительствон хьалха дикачу цӀарла а хуьлуш, безачу мехах цунна шен латтий, бахам бухкуш. Шен доларчу юьртан ахархошца ваха а ца лаара Кундуховна. Иза тӀемало ву. Ткъа цуьнан ахархой латта лелорна бен кхин пайде бац. Турцехь царна лело латта хир дац Мусин. Уьш тӀаьхьа а хӀиттийна Турце вахарх, цигахь карьера а йолур яц цуьнга. Цул Нохчийчуьра уггар паччахьан Ӏедал ца деза, бехачу тӀамехь вахча велла 1000 нохчо а эцна Турце кхелхича, цигахь цунна йиллина хир ю ирсан неӀарш. Церан цхьана шина полкаца иза гӀарвер ву цигахь. Хьанна хаьа, цуьнан цига вогӀург масех эзаре кхача мегий? Цхьа дивизи нохчий дошлой. Уьш-м цо дуьненан муьлххачу пачхьалкхан динна эскарх хуьйцур бацара. Цаьрца дан цунна шортта гӀуллакхаш ду Балканехь а, Анатолехь а, нагахь Турцеца тӀом болабахь. ТӀаккха цаьрца Месопотамехула, Аравихула, Египтехула чекхвер ву иза. Ткъа Россицах тӀом цкъа а хедаш бац. Россин бӀаьрга а ца еза нохчий, оьрсийн тӀеман говзалла, Кавказ евза инарли, иза кхиаме закъалт ду. Веза Дела, цуьнга шеца Шемалан гӀарабелла нохчийн наибаш, шелахой ТӀелхаг, курчлой БотӀукъ, гихой Сайдулла, беной Солтмурт, мичахой СоӀда, веданхой Эдалбиг белча. ТӀелхаг БойсгӀар дийна велхьара. Ӏумма Атаби лацаза велхьара. И ойланаш дуккха а йинера Мус оцу тӀаьххьарчу шарахь. Турцехь нохчий тӀеэцаран гӀуллакх цо дӀанисдинера. Цигахь цунна сацам боллуш дош делира эскарехь лаххара а пашийн чин дала. Цкъачунна тоьар ду. Иза ламин хьалхара тӀегӀа ду. Цигахь оцу тӀера хьалаволалур ву Мус. Амма уггар коьртаниг хьалха ду, нохчий цига дӀакхалхор. Нагахь Сайдулла, Ӏелаха тӀетахь, цаьршингахула биснарш тӀеберзо ницкъ кхочур бу цунна. Тахана къасто деза Мус дагалаьцнарг кхочуш хир ду я дац. И ойланаш еш, шен доза доцуш шуьйрачу махке бӀаьрг бетташ, накъосташца иттех гӀулч хьалха воьдура иза. Ломан дукъе тӀе хьалаваьлча, цунна гира дехьа басехула меллаша боларехь чувуш ши бере. «ХӀаъ, Сайдулла, вайшинна некъ цхьаъ бу», — бохура Мус берешка а хьоьжуш. «ДӀаяхана хьаьргӀачу дина а хиъна, хьан майрачу дошлошца хьо тӀеме хьийза хан. ДӀаяхана и зама хьан маршо, сий эцна. Хьо шайгахьа валарна, хьан куьйга хьан халкъ дӀатеда, оьрсаша майор чин делла хьуна. Амма вайша мел хьекъале, мел майра, мел хьуьнаре велахь, царна гергахь акха ши туземец бен хӀумма а вац вайша. Кхузахь кхин лакхаваларе дог дохийла дӀаяьлла. Хьуна уьш мел ца беза суна-м дика хаьара. Амма цаьрга болу сан цабезам хьуна хаьахьара. Вайшинна ирс Турцехь ду. Бакъ ду, хьан махкахой бакъаш тӀехула бен вайша цига ваха-м лур вац. ХӀун дийр ду ткъа? Цхьанна бохам, кхечунна ирсан лами ма бу. Хьан ирчу туьрций, болатан дагций суна улло хьо хӀоттахь. Сайн хьекъалца ас хьо хьайна гӀенахь а ца гинчу дарже кхачор ву». Уггар хьалха цкъа делкъа ламаш дарца Делан декхар дӀа а делла, тӀаккха токхечу шуьне хевшира хьеший. Кавказан ламанхошна юккъехь бӀешерашкахь схьадогӀу гӀиллакх дохо ца лууш, уьш кхача биъна бовллалц хеттарш а ца деш Ӏара хӀусамда. ТӀерачу дестинчу дилхах цӀанлу даьӀахкаш декъаза шуьна оьгура. БӀаьрг тӀехӀотта а ца кхиош лахлора жижиган, галнийн баьрзнаш. ХӀинцале дассийнера гуьржийн цинандалийн кемсийн дикачу чӀагӀаран масех шиш. Амма хьажтӀей, логах дай хьацар тохар бен, кхин шек бацара элдар догӀмаш долу зоьртала хӀусамдай, хьеший. Детица, дешица кхелина, стерчийн маӀаш уьйуш, хӀусамдена, цуьнан доьзална, хӀирийн, нохчийн къаьмнашна юкъарчу доттагӀаллина тӀера кедаш муьйлура цара. ТӀаьххьара кад хьала а лаьцна, дош ала пурба дийхира хӀусамдас, Алхазан Мусас. Сан хьомсар хьеший, сайн дешнаш хьуна тӀедерзадо ас, Сайдулла. Цкъа делахь, шу шиннах хьо воккха а ву, шолгӀа делахь, вай шира ши доттагӀа ву. Суна хьо вевзина, я нисса аьлча хьо гина, 16 шо хьалха, хьалха Мартан уллохь. Ӏелахана хезна хила тарло цигахь хиллачу тӀамех лаьцна. Хьалха Мартан тӀехь оха хӀоттийначу гӀопо схьалаьцнера шу. Жимачу Нохчийчоьнан дог ма дара и юрт. Цигара дӀа шу ярташ тӀеле тхо совцо, тӀелхиган меттан дагестанхойн наиб Акбар Дибар ваийтинера имам Шемал. Амма цуьнан цхьа а гӀуллакх новкъа а ца долура. ХӀетахь тӀелхиган хьекъалний, тхан дивизий юккъехь лаьтташ бӀаьрзе Акбар Дибир ца хиллехь, тхо дерриге а хӀаллакьхилла хир дара. Кхин хӀун дийр ду ца хиъна, дерригена куьг ластийна, шайна ма-хуъу шаьш ларде аьлла, Ӏадбитира цо нохчий. Ша цига наиб хӀоттийчхьана дуьйна цо тӀеэцначех уггар хьекъале сацам бара иза. Цхьаммо тӀехь куьйгалло дан доьлча, церан бага а хьуьйш, когаш-куьйгаш дихкинчу санна Ӏа нохчий. Амма шайн лаамехь буьту-кх, Дала Ӏалаш войла царех. Массо а кул кӀелхьара, шерачу лаьттах бух буьллуш, къинхетамаза етташ, дуьне-м дерг гатдора. Акбар Дибир шаьш шайн лаамехь битиний хиъначу нохчех юха нохчий хилар. ТӀаккха бахий ахь, шайн даимлерчу майраллица, мекарллица шаьш шайн ларбан буьйлура уьш. Тхан дукхах долу дарш оцу юккъехь хилира. Делахьа ма дохко ваьллера-кх Шемал жимачу Нохчийчуьра тӀелхиг ша дӀаваккхарна. Амма имама шен гӀалат нисдира, Акбар Дибиран метта хьо хӀоттийна. ХӀетахь тхоьца ца ларийра Акбар Дибир. Тхо духа ца дахаделира майрачу, ас даим лоруш волчу хьекъалечу полководце шелахой тӀелхиге. Амма ахь, Сайдулла, коьртах хӀума туьйхира тхуна. Цкъа тоьхна а ца Ӏийра, дуккха а йиттира. Суна хӀинца а гуш хета, хӀетахь ерриге а Кавказский лини аьрру флагехь цӀе яххана бевзачу хьайн хьаргӀачу динахь оха тӀеетта дошан дарц ца тергалдеш, паргӀат тхоьга а хьоьжуш, хьуьнан йистехула чекхваьлла хьо. ХӀаъ, ахь цӀена этира тхан эпсарш. Берриге а инарлаш цецбуьйлура хьан майраллех. Пурба лохьа, хьомсар Сайдулла, хӀара кад хьайна тӀера дӀамала. Дала лардойла вай ямартлонах а, Дала ма дуьтийла вай къонахалла дӀаэцна а. Амин. Кедахоша шайн маӀаш яьсса а йина охьаехкира. Амма Сайдуллас шениг юха юза аьлла, Афаке дӀакховдийра. Хьан дашна юкъаэккха а ца лиъна, дерриге а ала витира ас, хьо Мус, — элира цо тӀаккха. Ахь со тӀелхигал лакхавоккхуш дош алар нийса дац. ТӀелхиг тхан нохчийн эскаран хье бара. Тхо важа наибаш цуьнан куьйгаш дара. Цуьнга кхочуш наиб цхьаъ вара. ЦӀонтарой ШоӀип. Цундела суна луур ду къеначу тӀелхигний, къоначу Бату-Къаний тӀера вай цхьацца кад мала. Бакъ луьй хьан, Сайдулла, — тӀетайра Алхазан Мус. Амма ас айса аьлларг тӀелхиг лахван гӀерташ ца элира. Хьуна нийса хаа лаахь, тӀелхиг нохчийн эскаран хье хила ца Ӏара. Дуьненна а хаьа Шемал аша вина стаг хилар. Ахулгохь Шемал вохийначу дийнахь Россин когашка юьйжира Дагестан. ХӀетта яьккхина Шемалан цӀе яйра. Тхо теш дара Къилбаседа Кавказ гуттаренна а тхешан карахь хиларх. ТӀаьххьарчу 20 шарахь лаьттина тӀом шу бахьанехь хилира. 40-чу шарахь шо ца гӀевттинехь, билггал чекхбаьллера иза. Ахулгохь велла Шемал денвинарш, цуьнан тӀеман сий айинарш шу наибаш ма бара, шайн коьртехь тӀелхиг а волуш. ШоӀип Ботка, Бота, СоӀду, ГӀойтмир, маса вара уьш? Ткъа Юсуп-Хьаьжа Сапаров, Алдар шайх Мансуран юьртахо. Иза тхоьгахьа ваьлча вевзара суна. Кху заманан тӀеман Ӏилма дара цуьнан коьртехь. Шайра хаьара цунна туркойн, Ӏаьрбийн, Кавказан 10 къоман а мотт. 13 мотт. Юсуп-Хьаьжа вара Шемалан генеральни штабан начальник, цуьнан премьер-министр, доцца аьлча, имаман хье, аьтту куьг. Шемалан яьржина имамат европейски пачхьалкхан кепе ялийра цо. Ломара ерриге а тӀеман чӀагӀонаш цуьнан куьйгаллица хӀиттийнера. Амма правительшна везац шайла хьекъале, хьуьнаре стаг. Шемална а ца вийзира и хьекъале, хьуьнаре нохчо. Боцу бехк тӀе а Ӏоьттина, хӀаллакван дагахь, лаьцна зиндан чу воьллира цо Юсуп-Хьаьжа. Амма иза ведда тхоьгахьа велира. Со реза ву царна тӀера кад мала. Цхьа а чу ма вайта аьлла, Мус омра дарна хьешаш гӀуллакх деш цхьа а ялхо вацара. Цундела царна кад буттург Мусин ваша Афако вара. чагӀарх а юьзна маӀаш массара а буйна йоьхкича, Сайдулла вистхилира. Кавказан сира лаьмнаш мел деха, цуьнан кийрара буьрса Терк буха мел дуьйла, де-буьйса мел хийцало, дуьнен чохь са долу хӀума мел еха, кху хьомечу лаьмнашкахь ма эшийла ахь цӀераш яьхнарш санна, майра, хьуьнаре, хьекъале, тешаме къонахой. Цхьана а нанас ма войла яхь йоцу, тешам боцу кӀилло кӀант. Вича ма вехийла и хӀара маьлхан дуьне да. ХӀара нана лаьмнаш мостагӀех лардеш, хеназа беллачу къонахашна Дала эхарт лойла. Дийна бисинчара хӀара Ӏаьржа латта гӀоза хьоьшийла. Амин. Дала барт цхьаъ бойла вай, кӀентий. Амин. Веа стаг маӀаш юха хьалаерзийра. Чохь малар а дуьсуш, уьш охьахӀитто йиш яцара. Иза дуккха а мийла Ӏеминчу Мусас, Афакос сихха яьссина охьатийцира шайн карарнаш. Дагара ца хаийта, нуьцкъаш дӀамелира Ӏелхана. ХӀаъ, дагадогӀу суна, Мус, ахь дуьйцу денош, — элира Сайдуллас, шен кад дӀа а мелла, мекхех куьг хьаькхна. Бакъдерг аьлча, оцу деношкахь оха хӀума туьйхира шух. Цигахь шайна хиллачу зено ЧехкаргӀала юхадовла дезийтира шу. Амма тхан цкъа а меттиг ца хуьлура тхешан толамех даккхий де. Шаьш хьалха мартан тӀера кӀегар долуш, аша къиза хӀаллакйира ярташ, бошмаш, ялташ, цанаш, гӀунаш чу тийсира говрийн чархаш. Амма и хиъча ахь, оха хадийча хӀора диттан цӀарах цхьацца салти бийра. Сайдуллас гӀайгӀане корта хьовзийра. ХӀун пайда бу цуьнан? Тхан халкъо бӀеннаш шерашкахь къахьоьгуш кхиийна ярташ, бошмаш, паччахьан инарлаш цхьана дийнахь чим беш ягайора. ХӀинца сагӀа доьхург санна лела тхо. Берриг нохчий ломан кӀажа таӀийна. Ткъа мегаш долу латта гӀалгӀазкхашний, эпсаршний дӀадекъна. ЦӀубдар санна тхох векхаш ву массо а. Массех 100 орда латта делла Ӏодий вахӀабна, къурмий берашна, чормий орцийна, кхин иттаннаш писашна. Эла санна веха Шамурзий Бота, Жукий Дуба, Ботукъа, кхиболу оьрсашкахьа бевлла наибаш. Ахь хӀунда ца доьху хьайн совгӀат? Хьо вац иштта и наибаш санна? И санна Шемлан наиб хилла хьо. ХӀинца и санна майоран чинехь паччахьан гӀуллакх деш ву хьо. Царах санна соьх тешац Ӏедал. Суна ца хаьа царна санна халкъана ямарт хила. ХӀун башхо ю? Уьш санна Шемал дӀа а тесна, хьо ма велира паччахьехьа. Сайдуллин юьхь цӀе елира, дуьхьал цӀийдина хи тоьхча санна. ХӀан-хӀа, башхо йоккха ю. Бота шен лаамехь велира оьрсашкахьа. Цо доккха гӀо дира царна тхо дохо. Со, тхаьш эш девлча, толаме дог дохуьйла дӀаяьлча, адамийн цӀий эрна ца Ӏийнархьама. Цул сов, сол хьалха Евдокимовна тӀе вахара мичкахойн наиб Эски, шатойн наиб Ботукъа. ТӀаккха ТӀелхаг, Умалат, Эдил, Дуба, доцца аьлча, халкъан тешам байна шух. Ӏедална хьалха сий дац шу. Шаьш мел дукха дахарх, ахь цӀераш яьхначу нохчийн эпсарша кхочур дац шу. Ткъа уьш хьан Ӏаьржачу мӀаран меха нах бац. Хаьа суна, Мус, суна эша ца оьшу ахь дуьйцу сий, паччахьна сайн къам духкуш оьцу чин, бахам ца оьшу суна. Амма мел новкъа хуьлу хаьий хьуна, ахь ма-аллара, цхьа писаш коьшкал йовлар? Я хьуна бен ца хета иза? Суна-м ала дашна, со церан гехь лелаш бегӀийла хета. ХӀумма а дац, жима сатухур ду оха. Сихалло са диъна, собаро лам биъна боху цо. Цхьа де догӀур ду уьш гера охьа а кхиссина, тхешан халкъ марша доккхуш. ХӀета бакъданий нохчий керлачу гӀаттаман кечлуш хилар? Сайдуллин пӀелг ластийра Мус. Хаац, ахь ма-аллара, тхан нах сох тешац, оьрсаша гӀуллакх дечу тхох цхьаннех а ца теша уьш. Церан гӀуллакх къайлаха ду. Амма тера ду цхьаъ вовшахтеттачух. Мусиний, Сайдуллайний юкъара къамел сецира. ХӀинца ойланашка ваьлла, хӀора а цхьана кӀеззигчу юкъана дӀатийра и шиъ. Мус Ӏоттар еш аьллачу дешнаша Сайдуллин карладаьккхинера ша, Шемалах дӀа а къаьстина, оьрсашкахьа ваьлла де. Иза дара 1851-чу шарахь. Шемалан тӀеман ницкъан хьоста, цунна оцу 20 шарахь гӀортор а хилла лаьттина Нохчийчоь, цӀаро юкъахьарчийна йогу гӀишло санна, тӀаьххьара а богӀамашка даьгна, кеглуш тӀеетталуш яра. Шайн инарлийн майраллел, говзаллел сийначу цӀарах дог йогӀучу паччахьан эскарийн командованис Цуьнца ягийра ярташ, хьаннаш, бошмаш. Мацаллой, цамгарший, къеллой гӀелбина нах бӀаьрза хьийзара. Цаьргарчу хьолах кхеттачу паччахьан инарлаша марсаяьккхира шпионаж, агитаци. Нуьцкъала Ӏехош, оьцуш, нохчийн ярташ шайгахьа яха гӀертара уьш. Цхьайолу ярташкара дийна бисина доьзалш гӀалгӀазкхийн станицашна герга кхалхабевлча, ша ваьгча валаваллийла а хиъна, Шемал а хьаьйра меттах. Нохчех хаьдда шен оьмар чекхйовлийла хууш, Шемал вагийначу санна хьийзара. Кхузарчу наибашка дехаран кехаташ оьхура денна. Дега доттагӀчуьнга, сан наибе ТӀелхаге, бусалба халкъийн тхьамданера Шемалера. Вайн ницкъ болчу Делера маршалла хуьлда хьуна. Вайна везачу Делан цӀарах массаьрга а тӀаме кхойкху со. Шайн дайша санна, майра дуьхьало елаш мостагӀчунна. Болх Далла тӀе билла, Цо Ӏалашдийр ду шу. Амма хаалахь, хьомсара доттагӀа. Нагахь санна гихой вилайет вайх дӀаялахь, ерриг Нохчийчоь южург хиларх. Делан жима лай Шемал. Вежаршка Атабига, Сайдулле, Дубига, ТӀелхаге, имам Шемалера. Маршалла ду шуьга массаьрга а. ТӀейогӀу еара кхачале нохчийн дерриге а дошлой, эскарш Шела йолчу гулдар тӀедуьллу шуна. Далла лаахь, оцу дийнахь со хир ву цигахь. Дега доттагӀчуьнга, сан наибе ТӀелхаге. Вайн везачу Делера маршалла хуьлда хьуна. Вайша йиллинчу меттиге вар доьху хьоьга. Цигахь ас ша дерриг дуьйцур ду хьуна. Имам шен омралле аз хийцинера. ХӀинца иза дехаршка ваьллера. Нохчийн наибаш шайн тӀаьххьара ницкъ вовшахтуьйхира. Июнехь кхехкабуьйлура тӀом. 16 чаккхарма юкъ лаьцна, хьалха таӀийра паччахьан эскарш. 13-гӀачу июлехь къоначу Батукъан бӀаьхой атака йира Тенгинский полкан. Цо хӀаллакйира иччархойн рота. Йохийна яржийра ерриг полк, амма ша чӀогӀа чов хилла, юьстагӀвелира оцу тӀамера. Дийнахь, буса ца лалуш боьдура тӀом. 13 дийнахь ца соцуш хьалха теӀара мостагӀа. Оцу юккъехь гӀевттира паччахьан Ӏедало хьаьжна лаьтта гӀалгӀай. Церан гӀо лаца сихвелла Шемал шен хьалха нисвеллачу инарле Мищенкон отрядаш оцуш ГӀалгӀайчу кхечира. Амма тӀамехь бахча балаза мухха а, герзаца а кечбелла гӀалгӀай ледар летира. Оцу рейдан толам нохчех бozуш буйла хуучу имама Бородинон арахь Наполеона шен гварди санна кхо ош кхобура уьш. ХӀетте а имаман сатийсар кхочуш ца хилира. Боьхна юхахьалхийначу гӀалгӀаша атаке аьтто бохийра нохчийн дошлошна. Кхузахь вийна 400 бӀаьхо а вуьтуш, кӀегарваьлла Шемал Ведана вирзира. Ткъа инарла Евдокимов Орган чӀожахула а хьалла, цкъа а оьрсийн салтичун ког кхачазчу Шатой дукъавелира. Оцу хала деанчу шарахь къаьсттина хьераелира тиф, хоршош. ТӀамочул дукха синош дехира цамгарший, мацаллой. Де-дийне мел дели херлуш бара нохчий, дагестанхой барт. Царна юккъе мостагӀалла доьллира дӀадаханчу шарахь ерриге а йоккхачу Нохчийчоьнан наиб ТӀелхаг мукъа а ваьккхина, цуьнан метте имам шен кӀант ГӀеза-Махьма хӀоттор. Ткъа хӀинца, нохчийн ярташ тӀом сецош, оьрсашкахьа йийла велча, имама шен кӀанте омра дира хӀора юьртара амалтан шен адамаш даладе, берриге а нохчийн наибаш дӀа а бахий, церан метта дагестанхой хӀиттабе аьлла. Оцу омро Шемалах тоьлла наибаш хербина ца Ӏаш, кхин тӀе а марсадаьккхира шина халкъ юккъера мостагӀалла. Нохчийн ярташ оьрсийн агӀонхьа кхалхор кхин а тӀе чекхделира. Шемала дехарш дора нохчашка. Оцу шеран гурахь цо Шела улло бийхира нохчийн берриг наибаш, Ӏеламнах. «Ма кхера оьрсех», — бохура цо. «Ахулгохь ворхӀ стаг цхьа кӀелхьара а ваьлла, ведда шуна тӀевеанчу сох шу гӀоьнца нуьцкъала имам хилла. Ма мотталаш, шаьш дӀа а тийсина со лам чу гӀур ву. ХӀан-хӀа, со кхузахь шу латта тӀехь лийр ву. Шул майра а, хьуьнаре а халкъ дац дуьненахь. Собаре хила, сатоха. Оьрсаша хьесап ца дала дукха ахча дайина, дукха салти хӀаллакбина шу мохк дӀалаца гӀерташ. Шу салтех, шу зударех меташкаш бархьама. Цара герз дӀадоккхур ду шуьгара, аттал урс дуьтур дац. Шу берриге а къонахий Сибрех а бухуьйтур бу, бисинчех муьжгий а бийр бу. ТӀаккха кхетар ду шу, амма тӀаьхьа хир ду. Оцу юкъехула шайн дерриг а тукхам паччахьан муьтӀахь ду аьлла, Евдокимов тӀевеара Шатойн къеда Сурип-молла. Масех де даьлча имамна дуьхьал гӀаьттинчу шен тайпанна гӀо дар доьхуш, инарлина тӀевеара ЧӀентин тхьамда Дуга. ХӀинца ша-шех херца йолаелира Нохчийчоь. Иза ягайора мало йоцчу хӀорамма а. Ягайора Сурип-моллас а, Дугас а, имамах везачу наиб Хьамзата а, Шамлан кӀанта ГӀеза-Махьмас а, инарла Евдокимовс а. Оцу йогучу цӀергахула, чевнаш деринчу дегӀаца а, кӀур туьйсучу чоица а Соьлжа-ГӀопе, Евдокимовна тӀевеара майра Батукъ. Инарлин цкъа а ойла яцара наибаш байа я Сибрех хьовсо. Мелхо а цунна лаьара цкъачунна уьш даржехь лакхабаха. ТӀаккха цунна тӀебогӀур бара бисина наибаш. Цундела хьалха санна, Батукъ Шатойн наиб витира инарлас. Ткъа Сурип-молла цуьнан суьдхо а хӀоттийра. Евдокимовс сатийсинарг кхочуш хила дуьйлира. Нохчашний, дагестанхошний юккъе луьра мостагӀалла хӀоьттира. Цхьаъ вукхунна тӀаьхьа Евдокимовна тӀеоьхура нохчийн наибаш. Амма массарел говза веара цунна тӀе Сайдулла. Инарлашка цхьа а тайпа гӀо ца доьхуш, нохчийн 25 юрт гӀаттийна, имаман Ӏедал дӀакхуьуш, уьш паччахьна муьтӀахь йина. Евдокимовн воккхаверан доза дацара. ТӀелхигал тӀаьхьа Нохчийчохь уггар а гӀараваьлла ши наиб, Сайдуллий, Батукъий, цунна уллохь вара хӀинца. Инарлас даггара сий дора оцу майрачу тӀемалочунна. Цо иза вовзийтира мацах цкъа хьалхабартана уллохь Сайдуллас йиттинчу эпсаршна а. ТӀаккха жимачу Нохчийчоьнан наиб чин делла, Ӏас, фартанг хишца йолчу хьаннашкара обаргийн тобанаш йохо хьажийра цо Сайдулла. Бутт хан ялале Сайдуллас цигахь цкъа а ца хиллачу кепара тийналла хӀоттийра. Ницкъ еш нохчийн ярташ тӀаьхьий-хьалхий оьрсийн кара оьхура. ТӀаьххьара детталора оцу бехачу тӀаман дог Нохч-Макке. Хьаннаш хьоькхуш, шуьйра некъаш тухуш, тӀе мел нисъелла юрт ягош, Нохч-Мехкан кӀорге оьхура инарла Врангель. 1837-чу шеран апрелан хьалхарчу дийнахь юьйжира ехачу хенахь имаман столица лаьттина нохчийн юрт Ведана. Ведана дӀалаьтташ, инарла Барятинскийс приказ кхайкхийра эскарна. Сийлахьчу Дала толамца совгӀат делла шуна аша хьегначу къина. ХӀинццалц эшо вайн ницкъ ца тоьъна, дуьхьалонаш хийраций. Ведана схьалаьцна, къарйина Нохчийчоь сийлахьчу государан когашкахь Ӏуьллу. Хастам хуьлда инарла Евдокимовна, баркалла цуьнан гӀоьнчашна. Толам декъалбеш, шатлакхана оцу дийнахь коьрта командующийн омарца Метельский гӀопехь 101 яккхий тоьпаш кхоьссира. Шамал бӀаьрга сара кхетча санна хьийзара. Веданий, ДаргӀий йоьжначул тӀаьхьа ша нохчех дог диллинехь а, Шамална юха нохчех кхийта лиира. ХӀинца эрсана бийхира цо уьш. «Шул майра халкъ дац дуьненахь», — бохура цо юха а. «Динан нур ду шу, бусалбаний гӀортор. Аша кога хӀоттийра кху лаьмнашкахь доьжна ислам. Аша дукха цӀий Ӏенийна оьрсийн, дукха хӀонц яьккхина цаьргара. Церан цӀарна цӀе яххана нах йийсаре лецна аша. Шух кхоьруш детталора церан дегнаш. Хаалаш, со дийна мел ву, со шайн накъост, хьаша вуйла. Ас вайн Везачу Делах дуй буу шуна. Нохчийчохь цхьа дитт ирахь мел ду, кхузара дӀа лам чу ца ваха». Амма имаман хабар эрна дуйла хуу нохчий дӀасабахара. 12-чу майхь ерриг Нохч-Макке оьрсийн эскарш къараелла кӀел сецира. Еккъа цхьа бений, цунна гонаха кӀотарш йоцург. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале, 25-чу августехь, дийнахь 3 сахьт даьлча, имаман къоьжа корта эла Барятинскийна хьалха хӀоьттира. ТӀеман оцу тӀаьххьарчу шарахь Барятинскийс лоьраш лелийра Сайдулла, бевдда шегахьа бевлла важа наибаш. Амма тӀом чекхбаьлла, нохчийн лаьмнашка онда ког гӀортийна шаьш дӀахӀиттича, паччахьан инарлаша бицбелира уьш. Наибаш боху цӀераш яра церан, амма Ӏедалх хӀумма а дацара церан карахь, цхьа Шаммурзин Бота, Жукийн Дуба воцчунна. «Ахь Ӏоттар йи суна, Мус», — элира хӀетталц Мус, Ӏелахаций дечу къамеле ла а дугӀуш, амма цара дуьйцург ца хезаш Ӏийначу Сайдуллас. Далла дика хаьа ас динарг сайн цӀока ларъеш дина ца хилар. Тхуна маршо езар кхетий хьо? Тхешан ворхӀе дайшкахь лаьттина маршо. Ца лаьара тхаьшна юккъе элий бовлийла, тхаьш цхьанний ялхой хуьлийла. Цундела хӀоттийра оха Шемал коьрте. Цул хьекъале, хьуьнаре майранах тхешалахь шорта боллушехь. Оьрсаша дерриг сиха чекхдаьккхина, тӀаккха имам шайн суьйлий чу дӀаэккхо дагахь. Амма дерриг ца нисло ма моьтту, тӀом бахбелира, Шемал тхуна нуьйр тилла вуьйлира. Тхуна ца везара я иза, я паччахь. Хьуна ма хаьа оцу 20 шарахь тхоьгахь даллийнарг. Имамца, паччахьца вовшахца ца тарлуш, вовшах леташ хӀаллакьхили тхо. 20 шо, хаддаза тӀом, шаберг тхан махка тӀехь. ДӀадийна ялта чу дерзадойла ца хуьлура. ТӀамехь даьккхинарг бен рицкъ дацара. Зударий бераш да ца кхуьура. Нисса ах сов хӀаллакьхилира тхан къам. Тхо кхера а дала ца севцира, тхан ницкъ кхачийна. ГӀелделла доьзал хӀаллак ца хила севцира. Кхетий хьо, Мус? Адам эрна хӀаллак ца дан вахара со инарлин тӀе. ХӀета ас халахетийтина-кх хьуна, Сайдулла. Эсала вистхилира шен хьешана кхехка дог хуу Мус. Ас дагахь хӀума а доцуш аьлла дешнаш дара уьш. Гечделахь. ХӀан-хӀа, Мус, гечдан бакъо тоьллачун бен яц, ткъа со эшнарг ву. Хьо паччахьан инарла ма ву, хьан цхьанна долахь бу нохчийн 5000 доьзал боцу бахам. Хьан сий ду, хьуна хиъна хьан некъ баккха. Ахь Расехь дешна, цигахь хьо Ӏамийна хӀара лаьмнаш а, кхузара къаьмнаш а ца деза. Хьан вежарий байа, со миска ву, амма шу цӀийша буьзна бахам ца хилийта, сагӀа доьхуш лела реза ву. Ӏелхас муьшка гира шен накъостана. Сайдулла, ахь де къамел ла деза ду, диц ма делахь вайша Мусин хӀусамехь хьаша хилар. Ша Ӏаьччуьра хьала а гӀеттина, кӀедачу куша тӀехула чехка дӀасаволавелира Сайдулла. ХӀусамдена хаа деза шен хьешан чевнаш ларъян. Кхетий хьо, Мус? Тхо хӀораннан дегӀ дуьззина чевнаш, моьнаш ду. Ма хьее уьш, ма е Ӏиттарш. Тхан чевнаш Ӏийжа йо аша. Шаьш йина чевнаш ерзийта. Лом карзахдала доллийла хиъча Мус, хьала а гӀеттина тӀе а вахана, цуьнан белшаш тӀе куьг дилира. Оьгӏаз ма эха, доттагӀа, вай дерриге ламанхой, цхьа вежарий ду. Цхьанна иккхина лазар массеран дегӀе кхерста вай. Со мила ву? Инарла, кхидӀа хӀумма а вац. Цхьана хенахь хьо санна со а эшара паччахьна. ХӀинца со совваьлла. Хьох тешачул ца теша сох. Сан кийрахь бац моьтту хьуна бала. Айса шу халкъана Ӏенийча цӀийно буза наб кхета а ца вуьту. Оцу къинах хьалхавала некъ лоьхуш, синтем байна хьийза со. Цунна вехна ас шуьша цхьа а. Нагахь теша а тешна, аш шиммо ас аьлларг дахь, ас хоуьйтур ду-кх шуьшинна нохчийн дуьхьа са дӀадала со кийча хилар. Сайдулла сиха Мусига хьа а вирзина, бӀаьрса схьаэца санна, леррина цунна тӀе вогӀувелира. Амма царна чохь цунна ца гира ямартло, вохар я кӀиллолла. Схьадийца, Мус. Къиза велахь, амма цкъа а ямартло ца яьлла хьох. Цкъа сан метта а волий охьахаахь, вай дуьйцу дерг кӀезиг гӀуллакх дац. Сайдулла а эцна вахана, Мус юха шен метте охьахиира. Афако, чӀагӀар хах юзал маӀаш. Сайдулла, ас шуьшинга дуьйцур долчух, вай хин болчу бартах доьзна хир ду шу къам маьрша дехар ду, я хӀаллак хир ду бохург. Цул сов, сан багах делла дешнаш Ӏедалх дӀакхетахь, со хӀаллак хир ву. Иза вуьшта ца теша даьлла сох. Хьуна тхаьш девза моьтту тхуна. Нагахь хьо тхох ца тешахь, орӀа схьада, дуй буур бу хьуна. Цкъачунна орӀа ца оьшу вайн, амма жима вешан къамкъаргаш тӀун йийр ю вай. ДӀалацал маӀаш. Дала барт цхьаъ бойла вай. Амин, амин. Ястел маӀаш Афаке дӀа а кховдийна, шен Ӏаьржачу мекхех куьг хьаькхна, забарш йитина хьешашна тӀевирзира Мус. Шуна гергара ца вуьйсу со, кӀентий, — элира цо доккха са а даьккхина. Шуна гергахь со паччахьан инарла бен вац. Шу дикане дог даха, шу вонах кхера меттиг бац сан. Амма и ший шун да ницкъ бац соьгахь. Сайдулла, юха могӀа тӀейогӀуш лаьтта хьуна. Собаре хилий ладогӀа соьга. Ас иштта хӀунда боху аьлча, суна шу къайленаш хаьа ерриге а. Сан къайлаха хӀума дац, алхазан Мус. Са ца тоделира Сайдуллига. Со тӀемало ву, цундела ас лелориг дерриге дарехь ду. Жовхаршца пӀелгаш кхийлина шен куьг хьаллецира Мусас. Амма со цкъа а мотт тухуш вац. Расехь суна Ӏилма делла, амма дог ца хийцина. Шу санна, тӀеман ло-ламанхо а ву со. Суна дика хаьа, шу шиъ паччахьан ши эпсар велахь а, аш шимма шайн ницкъ кхаьчча, Раси йоккха тоьпах оьккхуьйтур ярийла. Шуьшинна бӀаьрга бан а ца беза оьрсийн. Цул сов, суна шера хууш ду нохчий керла гӀаттаман кечлуш хилар. Кхузахь тхойша юьстах ву Муса. Цаьрца бозабелла цхьа а хьаса бац тхойшиннан. Доцург тӀекхолла ма гӀерта, — элира Тапп-АьлӀача Ӏелахас. Хаьа, амма шу шиъ цара юьстах тесна. Уьш тешац шух. Царна диц ца делла масех шо хьалха шу оьрсашкахьа довлар а, аша паччахьан доггах дина гӀуллакх. Хин болчу гӀаттаман коьртехь хир бац хьалхалера наибаш а, дин дай а. Царех тешам байна халкъан. Цуьнан тхьамданаш кхин нах бу, цкъа а оьрсийн Ӏедалций, шуьций машар хир боцуш. Амма зене хир ю оцу гӀаттаман тӀаьхье. Эзарза гӀовттарх шу ницкъ кхочур бац шайн махкара оьрсий дӀабаха. Шел уллехь хиллачу гӀуллакхо баьккхина хин болчу гӀаттаман корта. Амма оцу гӀаттаман дог хӀинца а Ӏалашделла. И нах Ӏовдал нах бац. Царна хаьа нохчаша шайн ницкъаца маршо яккхалур йоцийла. Цара адам гӀазоте ца кхойкху, керстанаш дуьхьал а ца туху. Уьш мелхо а керста халкъашца бертахь, паччахьан дуьхьал гӀовттаре кхойкху. Цул сов, говрашна нуьйраш техкина уьш кийчахь а, Расин кхечу пачхьалкхашца тӀом а болабеллинехь чухахка. Амма и царна беза тӀом хир бац гергарчу иттех шарахь. Цундела цигахула шайн маршо хиларе дог дахар эрна ду нохчийн, юха а цӀий Ӏийнар ду. Юха сийначу цӀарах йогур ю шу ярташ, эххар а къарделла кӀел совцур ду шу. И муха хета хьуна, Сайдулла? Шина куьйга корта а лаьцна, корах ара а вогӀавелла Ӏа Сайдулла, цхьа вон гӀан гина самаваьлча санна, цӀеххьана доккха са а даьккхина, чухула дӀаса а хьаьжира. Со дуьхьал ву оцу гӀаттаман, Муса. Суна ца лаьа адам эрна хӀаллакьхуьлийла. Амма адам сох тешац, ас хӀун дийр ду царна? Дика ду, Сайдулла, кхидӀа ладогӀа соьга. Амма паччахьан муьтӀахь а хилла, севцаш шаьш маьрше дехар ду ма мотталаш. Шу маршо дӀаяхана кхин цкъа а юхайогӀур йоцуш. Ас дийца ца оьшу шуна, шу мел гаттехь дохку. Паччахьо гӀалгӀазкхашний, шу эпсаршний, элашна ӀалхӀастагӀарна, ЭлдаровгӀарна, ТаймазовгӀарна, ТурловгӀарна, БековичгӀарна совгӀатана декъна латта шайн юхадерзоре сатуьйсу нохчаша. Шуна и латта духадерзо, шу тӀе ка а хьоькхуш, кхаба а ца бина паччахьо шуьца бӀе эзарнаш салтий хӀаллакбеш кху 18 шарахь и тӀом. Амма хӀинца долчу хьолехь шу дита а ца тарло цунна, хӀунда аьлча шайн махкахь аша оьрсийн ког хецна баха буьтур бац. Цундела Ӏедало шу новкъара дӀадаха некъ лоьху. Цунна и карийна. Арахь гӀовгӀанаш евлира. Хезира хьуьнхьа йолчу говрийн ехьар, хоьтту маршаллаш, хӀусамден йоха цӀий. «Цхьа оьрсийн эпсар ву», — элира корах арахьаьжначу Афакос. Мусин чам байра. ХӀара мича юккъехула кхечи? Церан гӀуллакхе хьажахьа, Афако. Со волчохь хьеший хилар, хӀорш дӀа ца берзича, сан шайца охьахоуьйла доций хоуьйтуш хӀума дехьа. Кху чу ма виталахь цхьа а. ТӀаккха, Мус, дийцал хӀинца хӀун Ӏазап дагалаьцна тхуна паччахьан Ӏедало? — хаьттира Сайдуллас, Афако араваьлча. Ас шуьшинга дуьйцун дерг паччахьан къайле ю, кӀентий. Юха а боху ас: нагахь вай дуьйцун дерг вай кхаьнна юкъара дӀадалахь, со хӀаллакьхир ву. Со теша шуьшинах. ГӀуллакх муха ду аьлча, паччахьо чӀагӀйина лаьтташ Лорис-Маликовн план ю, Ӏаьржачу ломан когашкахула дӀайолу ерриге а шу ярташ цигара дӀаяха. Цхьаерш Соьлжан аьтту агӀо тӀе, дукхахъерш жимачу ГӀебарта кхалхор. Изза дагахь гӀебартой Туркойн махка кхалхош бу. Ткъа ярташ дӀаяьхна, мукъадаьккхинчу латта тӀе керла гӀалгӀазкхийн станица ехка ойла ю. Цул сов, Органца хьала, Веданан хьала йолу гарнизонаш кхин тӀе чӀагӀъян сацам бу. ТӀаккха хиндерг хаа хала дац. Цкъа делахь нохчий нисса ах шайн махкара дӀабоху, биснарш кхаа декъе боькъуш, гӀалгӀазкхийн станична юкъа Ӏовду. Нохчийчоь Дагестанах дӀакъастайо. Цул тӀаьхьа шу аьтто хир бац Ӏедална дуьхьало ян. Ӏелахас доккха са даьккхира. ТӀаккха тхо салта дохур ду, Тхоьга лан ца баллал текхамаш бойтур бу. КӀез-кӀезиг дерзош, керста дине а дерзор ду, — тӀетуьйхира Сайдуллас. Нуьцкъаш хьакхарчий а яор ю, зударша ницкъаш бийр бу. Цуьнан хин йолчу тӀаьхьенах нийса кхетта шу шиъ, доцца аьлча, шу шайн мехкан дай дац-кх. ХӀан-хӀа, Мус, иштта хила йиш яц, — хьалаиккхира цӀийсих Сайдулла. ХӀун моьтту царна? Тхо зударийх даций? И хир дац. Тхо летта лийр ду. ТӀаьххьарчу стагана тӀехӀитталц со совер ву гӀаттаман хьалха. Ас хоуьйтур ду халкъана со цунна тешаме вуйла. ХӀинца тӀехӀоьттинера Мус, ша дагалаьцнарг дӀадийца деза хан. ХӀинца къаста дезара цо тӀаьххьарчу шарахь ша дукха ойла йинарг, Тифлисехула Стамбулехула ша айбина лелийнарг. Сайдулла, лаьий шуьшинна шайн халкъ ирсе хуьлийла? Ши хьаша цецваьлла хӀусамдега хьаьжира. Муха ца лаьа? Цуьнан дуьхьа ца лаьтта тхойша 20 шарахь мостагӀийх? Муьлхха гӀаттам, мел боккха и хиларх, шу эш бен чекхбер бац. Дагестанхой шух дӀакхетар бац, хӀунда аьлча цара хӀинццалц шаьш лелийнарг, шун ницкъ тӀе а тийсаш, Ӏедал латтийначу Шамлах кхоьруш бен ца лелийна. Малхбузехьарчу ламанхошка дог дохийла шу яц, уьш берриге а бохург санна Турце кхалхийна. Шу халкъ 25 шо хьалха лерниг дац. Нисса а хӀаллакьхилла. Дийна бисначех цхьаберш Россехь бу, цхьаберш къаналло кӀелбитина. Хьалхарчу чкъоро дог диллина ша тоьлург хиларх. Дерриге меттах хьедийриг къона чкъор ду. Амма уьш хин йолчу халонех ца кхета. КӀелхьардовла кхоъ бен некъ бац шун. Я леттадалар, я жимачу ГӀебарта а кхелхина, шайн латта гӀалгӀазкхашна дӀадалар, я малхбузера ламанхой санна, Турце кхалхар. Къастабе царах цхьаъ. Сайдулла Ӏелаха ойланашка вуьйжира. Дагца йолчу цамгаро дуьненах дог даьккхина волу Ӏелах цкъа а тӀера вацара къамелан. Цуьнан Ӏаьржачу аматахь оцучу юьхь тӀе хьаьжча хаалора, цамгарочул тӀех цуьнан са дууш керахь кхин бала хилар. Хеназа къежделча, шен месалчу мекхех куьг хьаькхна, «Ахь жоп лохьа», бохуш санна, Сайдулле а хьаьжна, хьала а гӀеттина, халла хаа луш цхьана когана астагӀа а теӀаш, вахана коре дӀахӀоьттира иза. «Хьан хаттарна жоп дала хала ду тхойшинна, Мус», — элира Сайдуллас эххар а. «ГӀуллакх тхойшиннан догӀмаша, тхойшиннан доьзалша къастош хилча-м, жоп дала хала дацара. Амма ахь халкъана тӀера жоп доьху. Цунна векал ца вина тхойша цхьаммо а». Кундуховс корта агӀор а саттош, ши куьг дӀасатесира. «Сан йиш ма яц дерриге а шу халкъе сайн къайле дӀакхайкхо. Шу шиъ церан корта бу. Цул сов, суна тешаме ши стаг ву. Нагахь шайн халкъана дика болх шаьш лехахь, хьекъале жоп ло». Хьалха хӀоттийначу халчу хаттаро лар йоцуш дайира Сайдуллин челакхалла. ХӀинца цуьнан юьхь ца йогура цӀечу басехь. БӀаьргаш чохь ца йогура цӀе. Тахана дуьххьара хӀоьттинера цунна тӀе динна халкъах дош дала дезаш хала киртиг. ДӀадаханчу 20 шарахь иза майра тӀемало вара. Цо ма-аллара, иза тӀелхиган куьйгаш дара, ойла тӀелхиган коьртаца йора цо. Ма-аттара иштта, хьархачу дина а хиъна, баттара тур даьккхина, дошлой бӀаьна хьалха а ваьлла, мостагӀий цеста. ХӀетахь иза даима толамца вухавоьрзура. Ткъа хӀинца? ХӀинца цунна уллохь бац цуьнан бӀе хиллий накъостий, баккхий тхьамданаш. Уьш хир бац кхузахь. Цаьрга юьйцур яц Мус шен къайле. Тхо цхьа массех а ву царех вахкавелларг. ХӀун дан деза? ДӀа а вахана, царех дага а ваьлла веача? Амма царна а ца веза-кх со. Царна гергахь со дохкаделла жӀаьла ма ду. Сайга жоп далур дац соьга, Мус. ЦӀа а вирзина, цхьаццанах дага а ваьлла, иттех де дале, вухавогӀур ву со. ХӀан-хӀа, Сайдулла, и баккхале лаац суна. Ас вовшахдеттарг къайла гӀуллакх ду. Хьуна хӀинца а дерриге а ца хаьа. Кху чуьра шу шиъ аравалале сецна жоп ло суна. Сайдулла юха а дӀатийра. Иза ша вацара керла гӀаттам кхиам чекхберг хиларх тешаш. Шайлахь хиллачу гӀуллакхо хӀаллакбина цуьнан коьрта тхьамданаш. Нохчашна юккъе охьахаийтина, герзах хӀоьттина 100000 гӀалгӀазкхи а ву. гӀаьпнашкахь лаьтташ дуккха а эскарш ду. Стаг чу ца вита атта ду, веанчул тӀаьхьа аравоккхучул. Дуьххьал дӀа эрна хӀаллакьхир ду адам. Иза хуьлийтийла дац. ТӀаккха а догӀу тхо махках. Керстанех дӀаэдинчу тхох 100 шо хьовзале керстанаш хир ду. ХӀун дан деза? Туркойн махка кхалха деза? Муха буьтур бу дина мохк? Коьртехь уьйриг а хилла, хьийзачу ойланаша хорам бина Сайдулла хьала а иккхина, чухула чехка дӀаса а волавелира. ХӀун эр дара те нохчийн тхьамданаша? Тхох сагӀа доьхург санна, чӀана а девлла лела. Тхах сий а дайна. «Ахь муьлха некъ къастор бара?» — хаьттира цо Мусига, цӀеххьана цунна уллохь саца а сецна. «Шу хьоле со хӀоьттина хилча, со Турце кхалхар вара. Амма цигахь ма ю тхоьга хьоьжуш Ӏожалла», — мохь белира Ӏелхана. «Тхуна дика ма хаьа цига кхелхинчу эдакойх хилларг. Уьш мозий санна цигахь леш бу. Царах меттачу Ӏожалле кӀелхьарбовла гӀерташ шайн бераш а духку». «ХӀаъ, кӀелхитта тхов а боцуш, ерзанчу стигал кӀел леш бу уьш цигахь», — тӀетайра Сайдулла. «ХӀан-хӀа, Мус, цул-м тхаьш динчу махкахь лийр ду тхо». Мус кхоьрург, цунна дуьхьал туьйхира хьешаша. Амма дерригенна а хьалххе кечдина жоьпаш дара цуьнан. «Эдагашца шаьш ма дагарделла ас шимма», — маслаӀат дан хӀоьттира иза. «Цкъа делахь, уьш кхайкхаза биссина хьеший бу цига, шозлагӀа делахь, цхьа а низам доцуш кхелхина уьш. Дуьххьал дӀа керстанаш хьийзош махках бевлла, шайн неӀара тӀебаьхкина бусулба вежарий дӀачовхо а ца тарделла, тӀеэцна уьш туркойн паччахьо. Уьш богӀур бу бохуш, царна меттиг а кечйина ма ца Ӏара иза. Цундела нисбелла уьш халчу хьоле». «Тхуна шуна кечдина Ӏаш мила ву цигахь?» «Шуна ма-хаъара, кху аьхка вахана Уьстамулахь бутт хан яьккхина, цхьа кӀира хьалха цӀа вирзина со. Султанан визир Ӏелапаша гергара доттагӀа ву сан. Тхойшиъ цхьаьний султан Ӏабдулмежид волчохь нохчех лаьцна къамел хилира тхан. Ас дийцира шуьга хӀоьттина Ӏаьржа Ӏазап. Ткъа шун майраллех, шун турпалчу Къийсамех лаьцна ас дийца а ца оьшу, цара шайна а дика хаьара. Султан чӀогӀа къахета шух. Цунна ца лаьа шен майра бусулба вежарий керстанаша хьийзабойла. Цунна ца лаьа шу керстанаш юкъа а даржийна, Мухьаммадан умматах дӀакъастадойла. Цу шиммо тӀедиллира суна, нагахь шу барт хилахь, шу туркойн махка кхалхар шайна чӀогӀа лууш хилар шуьга дӀахаийтар. Цара тӀелаьцна, нагахь шу реза хилахь, туркойн мехкан уггар тоьллачу лаьтта тӀе шу да ховшо, шу меттахӀитталц массо а кепара шуна гӀо дан. Мус дуьйцучух шекваьлла ши хьаша вовшашка хьаьжира. Нагахь шу шиъ соьх ца тешахь, ас Ӏабдулмежидан куьг тӀехь а долуш, цо шуьга даийтина кехат гойтур ду-кх шу шинна. Хьала а гӀаьттина, Сайфа тӀе ваханчу Мус цу чуьра схьаэцна Сайдулле дӀакховдийра Лорис-Маликан дехарца Тифлисехь яздина прокламаци. Туркойн, нохчийн маттахь яздина ду шуна иза. Сайдуллас юх-юха доьшуш дийшира кехатан Ӏаьрбийн йозанца нохчийн маттахь яздина могӀанаш. «Ахь хӀун олу, Ӏелха?» — хаьттира цо ша дешна ваьлча. «Мус ма-дуьццура хилча-м, Турце кхалхар тоьлуш хета суна. Муха делахь а, цигахь берш бусулбанаш ма бу. Кхузахь чул вон хир дац хир вайна». «Ас дуьйцучун шеко яц шуна, кӀентий. И гӀуллакх Маккара бохучу молланашка Уьстамулахь хьехийна меттигаш ю». «Бакъ ду иза, — тӀетайра Сайдулла. — Молланаша и хьехош суна хезна дукха хан ю, амма адам тӀе ца тевжа цара дуьйцучунна». «Амма царна хаа деза, Сайдулла, кӀелхьардовла кхин некъ ца хилар», — сацам боллуш элира Мус. «Ирх-пурх шу 5-6 эзар доьзал Ӏедало шу махкара дӀабоккхуш бу. Шелахь хилла гӀуллакх тхьаьмнаш а лаьцна дуьтур ду моьтту шуна? ХӀан-хӀа, кӀентий, суна шера хаьа, Кунта-Хьаьжин берриге мурдаш, цхьацца карзахе адамаш шайн доьзалшца Сибрех я Жимачу ГӀебарта кхалхо Ӏедална сецъяла ойла хилар. ТӀаккха а довлу-кх шу шайн махках. Турцехь-м шу шайн дин, мотт, къоман гӀиллакхаш лардан, дикачу махка тӀе цхьаьна гулахь даха ховша аьтто хир бу. Ткъа Россех хьовсадахь, хьанна хаьа шуна цигахь хиндерг?» Цигахь хиндерг-м хӀинца а дуьйна гуш дара. Цкъа делахь, цигара шело лалур яц. ШозлагӀа делахь, керстанаш хилла дӀахӀуьттур ду, — гӀийла элира Ӏелхас. Новкъарло еш ши гӀуллакх ду, Мус. Доккха са даьккхира Сайдуллас. Цкъа делахь, нах реза хуьлий хаьа-кх шайн даймахкара дӀабовла. ХӀинццалц молланаша дуьйцург тергал ца дина цара. ШозлагӀа делахь, уьш реза хилча, паччахьан Ӏедало кхузара дӀахоьцур буй те уьш? Муса велавелира. ХӀоьттинчу хьолах кӀелхьардовла кхин ницкъ бац шун. Росси а дахана, цигахь мацалла мел лечул, я хьакхарчий юуш шайн зударех кхаьпнаш а дина дехачул, Турце кхалхар царна дуккха а тоьлуш ду. Цул сов, Кунда-Хьаьжи, тӀаьхьа летта цуьнан мурдаш Россера дӀа Одессехула хӀорданца Истамбуле буьгу кеста. Нагахь жимма а шайн устаз везахь, кхузахь бисина цуьнан мурдаш цунна тӀаьхье гӀур бу. Ткъа паччахь шаьш дӀа ца хецарна ма кхералаш. Шу мича даьхьна новкъара духур ду ца хуучу цунна боккха кхаъ хир бу шу Турце кхалхар. Мелхо а, кхелхачарна гӀо дан а там бу. Иштта хилийта ас сайна тӀе а лоцу. Россе дӀа а кхоьхьуш, шу цигахь дӀатардан гӀертачул, хеца Турце дӀадахийта аьтта дац Ӏедална. Суна хетарехь, Сайдулла, Мусас дийриг, дика ойла а йина, дерриге а дуьстина, оьзна, вайн тоьлларг къастийна деш къамел хета суна. Со реза ву хӀокхо дуьйцучунна. Реза хила-м хала дацара Ӏелах. Амма гена меттиг ю-кх Хункаран мохк. Стаг шен дегӀаца а хала воьду цига. Кху доцучу хьолаца доьзалш а эцна муха гӀур ву? ТӀехула тӀе, Хункаран паччахьо яздинчу кехатах а тешна, адам меттах муха хьадийр ду? Хьалоцу шена тӀе и дерриге а дуьйцуш ма-хиллара чекхдер ду аьлла. Ас лоцу-кх, ас! Шен некъа тӀе буй туьйхира Мусас. Цига вай цхьана метте берриге нах меттаххьебийр бац. Хьалха дӀабуьгур бу вай оьрсийн паччахьан новкъа болу, хьала а вахьа цо махках баха сацам бина нах. Уьш 5000 доьзал хилахь, кхин хир бац. Уьш буьгур бац берриге цхьаьна. КӀез-кӀезиг тобанаш а йина, хӀорданца а ца буьгуш, ткъа Гуьржийчухула шайн духьанца, салпалца. Аьтто боцчу Ӏедалера гӀо доккхур ду ас. Новкъахь ша Делера дуцург, кхин зе-зулам ца хуьлуьйтуш, туркоша царна къастийначу латта тӀе дӀакхачо а тӀелоцу ас. Бакъдерг эр дуй ахь, Мус? — хаьттира Сайдуллас. Со цкъа а ца лийна харц. Массех шарахь нохчийн цӀий Ӏийнина ахь. ТӀом чекхбаьлча, цхьана шарахь тхуна тӀехь къиза куьйгалла а дина ахь. Амма со волчу санна маршо-м яц шуна. Иза а ду бакъ. Суна хаа луург кхин ду. ХӀун ду те хьоьга тхан бала кхачийнарг? Изза хаттар дира соьга Лорис-Маликовс, инарла Карцовс, Ӏелапашас. ХӀун гӀуллакх ду те сан дагахь долчуьнца? Ойла йора шен дагахь дерг, цхьа шен ваша Афако воцчуьнга ца хоуьйтуш къайлаха латточу Мус. Гой шуна, вежарий, адамийн дог даима цхьатерра ца лаьтта, — элира цо гӀайгӀане. Сайн дахарехь дуккха а къинош летийна ас. Далла гӀуллакх ца деш а лелла, дуккха а адамийн синош а даьхна. Доллучул дагна Ӏаьткъинарш шу тӀаьххьарчу гӀаттаман айса хьашар ду. Маса нохчийн юрт ягийра ас, маса доьзал шен бенах а бохийна аренга кхалхийра. Мел синош хӀаллакдира. Бакъ ду, айса лелийнарг дерриге а сайн лакхарчу хьаькамийн омра кхочушдеш-м лелийра ас. ХӀетте а оцу шаро хеназа къанвеш лаьтта со. ХӀетахь айса бехк боцуш дайинчу адамийн гӀаларчу буьйсанна набарх дуьхьал хуьттуш, цӀий Ӏоврашла керчаш, хорам а хуьлий хьаллелха со. Дуьненахь ваха дукха хан ца йисна сан. Кеста Далла дуьхьал хӀотта а деза. Кху 80 шарахь къиза бала лайна шу халкъ. ТӀебогӀучу балех хьалха а даьккхина, цунна сайн ницкъ кхочуш дика болх а бина, къинойх цӀанвала лаьа суна. ТӀаккха мукъана ялсаманега дог дохуьйла хир яцара те олий хета. Сайдулла тийшира хӀусамдас дуьйцург даггара хиларх. Амма хӀетте а цунна ца лаьара реза хуьлуш тӀаьххьара дош дала. Массех эзар доьзал шена тӀехь ца бевзачу махка кхайкхича, уьш цунах а тешна тӀаьхьа а хӀиттина цига дӀабаьхкича, хьанна хаьа тӀаккха дӀакхаьчча хиндерг? Сайдуллих вац цигахь вевзаш стаг. Сайдуллинах ца хаьа бухарчу къаьмнех цхьаьннен мотт, гӀиллакхаш, амалш. Гихтара ГӀойтӀа кхалхар я Нохчийчуьра ХӀирийчу кхалхар ма дац иза. ХӀонкара шина баттахь некъ бу. ДӀакхаьчча мичахь соцур ду, хьанна тӀедуьссур ду? ХӀан-хӀа, иштта атта реза хир вац Сайдулла. Мус, Со теша ахь дуьйцург даггара хиларх а, Ванкаран паччахьан бертахь хиларх а. Амма са вац цигахь вевзаш цӀе яхна хьаша, хаац цигарчу къаьмнийн мотт а, гӀиллакхаш а. Хьанна хаьа, хьоьца барт бинчу Хункаран паччахьо а, цуьнан визиро а цига дӀакхаьчча тхо кӀетӀара дӀачохадойла а. Ас дерригенан ойла йина, Сайдулла. Нагахь санна шуьшинна 5000 доьзал шаьшшинна тӀаьхьахӀотто карахдалахь, со шуьца дӀавогӀур ву. Сан сацам тӀаьххьара хиларх шу тешийта, ас дуьххьара йогӀучу нохчийн тобанца сайн доьзал дӀахьажор бу. ТӀаьххьара йоьдучуьнца со гӀур ву. Ши хьаша цецвелира. ХӀокху бахамна, хьайн доларчу ялхошна хӀун до ахь? ТӀехула тӀе хьох паччахьан сийлахь инарла ву. Уьш дерриге а дитина, Хункаран махка ваха ойла ю хьан? ХӀунда яц? Сайн тӀерачу къинойх цӀанваларна дуьхьа, хӀара сайн бахам сагӀина а бекъна, хӀолбат хаа реза ву со. Сийлахь инарла, ас хӀун до цуьнах? Кханалерчу дийнахь Далла дуьхьал хӀиттош, чинашца къестор дац адамаш, ткъа цара кху харц дуьненахь динчу дикачу, вочу гӀуллакхашца къестор ду. Сайн латта, бахам оьцуш стаг хилахь, бухкур бу ас, ца хилахь, дерриге а дитина гӀур ву. Рицкъанаш Делан карахь ду, кӀентий. Цигахь лохур ду вай вешан рицкъанаш. Шуьшинна гӀуллакх цигахь вон ца хилийта дош ло ас. Кхузахь шу шиъ хӀума а вац, ткъа цигахь шу шинна лаххара пашин чин далийта ницкъ бу сан. Сайдуллин бӀаьргаш чу сутара цӀе кхерстира. Баккъалла, кхузахь шен даймахкахь мила ву иза? Мацах цкъа хиллачу наибан ӀиндагӀ а, сагӀа доьхурган тӀелхигашна тӀехула дихкина дешица, детица кхелина герш а, цунах бела санна делла майоран чин а. Ша мел дукха вахарх, кхин лакхавер вац иза. Ша мел дукха вахарх, паччахьан Ӏедалан хьалха кхин сий хир дац цуьнан. Хьанна хаьа, шен ирчу туьрций, болатан дагций цо-м Турцехь ирс тӀе шен некъ билла мегий? Нах Ӏадбитина, тхо цхьадерш тхаьш даьхкича ца мега? — хаьттира цо аьххар. ХӀан-хӀа, Сайдулла, ца мега. Нагахь шайна шаьш лоьруш, шайн сий деш маьрша ирсе цигахь даха лаахь, лаххара 5000 доьзал кечбе шайца дӀабига. Шайна и ца лаахь, цаьрца цхьаьна шийлачу Сибрех даха кечло, я Ӏожаллин юкъ ехка. Дика ду, цӀа а вирзина, наха хӀун олу хьожур ву тхойша, маца хир ду цига кхалхар? БӀаьстенан юьххьехь, буц тӀе йолчу хенахь. Амма хьовсур ду бохург дуьйцур дац вай. Дохо йиш йоцуш, чӀогӀа вовшашна дош делла бен дӀасакъастийла дац вай тахана. Наха хӀун лаьа а ца хууш, дош дала хала ду, Мус, — къамелана юкъавелира Ӏелах. Цкъа цӀа а дирзина, нахе хатта деза оха. Нахе хоттуш даьллачу гӀуллакх гена дер ду, кӀентий. Оцу гӀуллакхана юкъаехкина арабевллачу нахана ло аьлла туркойн паччахьо Ӏабдулмежида делла 1000 туьма ахча а ду соьгахь. И гӀуллакх ас шиммо дахь, шуьшинна дуьсур ду иза. Нагахь накъостий лацахь, цаьрца декъа дезар ду. Моллийн гӀоьнций бен тхойшинна гӀуллакх нислур дац. И шуьшинна гӀуллакх ду, амма нахана гӀуллакх ма-дарра довзийта, я шайн даймахкахь лешаш хилла, сагӀа доьхургийн хьолехь дахар, шийлачу Сибрех кхалхар, я Турцехь бусулба вежаршна юккъехь маьрша ирсе дахар. БоьалгӀа некъ, герзаца маршо яккхар хьеха а ма дайта. Шу дерриге хӀаллакьхирг хилар шеко яц вуьшта. Кхетто тхо. Реза вуй шу шиъ? Ву. Шаьшшинан дашах вухар-м вац шу шиъ? Тхан дош къонахийн дош ду, Мус. Меллаша сейфа тӀе а вахана, цу чуьра ӀорӀа, цхьа туп ахча, хьарчийна кехаташ дохьуш вухавирзира Мус. ХӀета, вешан барт дуйца чӀагӀбер вай. Мус ӀорӀан тӀе куьг делира. Ас, Кундухойн Алхазан Мус, Далла кӀел хиъна, хӀара Ӏоспанан Сайдулла, цуьнга Ӏелаха теш волуш, кху Делан дезачу ӀорӀанах дуй бу, тахана ас кху шинга дийцинарг дерриге бакъ ма ду, кху шинна делла сайн дош ас кхочушдийр ма ду аьлла. Нагахь со сайн дашах вохахь, сан дуй къарбахь, кху шина стагана ас сайн цӀий хьанал до. Тоий шуна сан дуй? Оха хьоьга ца бийхира и дуй, — элира эхь хеттачу Ӏелахана. Тхо вуьшта а тешара хьан дашах. Амма ас шуьга боьху дуй, Сайдулла, хӀара ӀорӀа ду-кх хьуна. Дуй баал шиммо, аш шайн гийцина паччахьан къайле цхьаьнгге а соьгара юй хоуьйтур дац. Шаьш суна делла дош кхочушдийр ду. Ас оцу дуйнах марша ваккхалц, даима а, массанхьа а аш шайга аьлларг дийр ду алий. Шега кховдийна орӀа схьа а оьцуш, Мусига хьаьжира Сайдулла. Кхин ду цхьаъ, Мус. Цкъа делахь, ахь хьалха элира нохчашца цхьаьна, хьайн доьзалца хьо Туркойн махка кхелла хир ву аьлла. Иза дуйнца ца чӀагӀде ахь. Тхох хьо ца тешча, тха ю хьох ца теша бакъо. Делахь хӀета, ас юха а хьалха Дела, шолгӀа шу шиъ теш а волуш, дуй бу нохчий хьалха йоьдучу тобанца сайн доьзал Турце дӀабахийта, тӀаьххьара йоьдучу тобанца со дӀаваха, сайх тешаш дӀавеана цхьа нохчо цигахь а вуьйш, кху махка вух а ца верза, кхин хӀун оьшу шуна? Сайдулла реза хилла велакъежира. Тоьаш ду, амма кхин ду цхьаъ. Ахь тхайн гийцина паччахьан къайле-м хьан цӀе а ца йоккхуш юьйцур яра оха. Амма нахе Хьонкар-махка кхалхаре кхойкхучу хенахь, хьан цӀар тӀе ца тийжа тхан гӀуллакхна кхиам хир бац. Цунна пурба дуй тхан? Туркойн паччахьца, цуьнан визиршца сан хилла къамел, барт, цига кхелхинчу нахаца со дӀавогӀуш хилар нахе хаийта пурба ду шуна. Сайдуллас, орӀа шена хьалха а оьзна, иза билггал орӀа хиларх теша лиъна, схьа а диллина, кехаташ хаьрцира. Ас, Ӏоспанан Сайдуллас, хьалха Дела, шолгӀа шу ши стаг теш а волуш, дуй бу, Алхазан Мусас аьлларг, нагахь и сан сий дойуш, Далла дуьхьал дацахь, дерриге а кхочушдан, тхаьш юкъахь хиллачу бартана ямарт ца хила. Со ямарт хилахь, кху шинна сайн цӀий хьанал до ас. Кху шиннах ямарт хиллачунна тӀехь кхел хӀотто тӀе а лоцуш. Оцу дешнашца Ӏелаха дуй биъна ваьлча, Мусас цаьршинга ахча кховдийра. ХӀан, цкъачунна хӀара цхьацца 100 туьма ду шуьшинна. Диснарг дӀаоьцур ду ас шиммо вай гӀуллакх дӀадахаре хьаьжжина. Цул сов, Ӏабдул-Межида нохчашка яздина хӀара кехаташ ду шуна. Цара боккха аьтто бийр бу шуна гӀуллакх кхиамца вовшахтоха. Вай схьалаьцначу некъа тӀехь Дала аьтто бойла шун. Амин. Шайн гӀуллакх дӀа муха доьду дуьйцуш, сих-сиха хаам бира аша. Вайна буьйса йоьлла, тахана сарралц некъ бина шуьша кӀадвелла а хир ву. Цул сов, соьга хьоьжуш хьаша а ву. Ас, иза волчу а вахана, Афако схьавоуьйту шуна. Тховса дика садаӀа, кхана хир дерг Делан кара дуьллу вай. ШолгӀачу дийнахь хьеший дӀа а хьовсийна, цӀа вирзинчу Кундуховс доцца кехат яздира Лорис-Маликовга. Хьан локхалла, Михаил Тариэлович. Наибе Сайдулле дуьххьал дӀа а, кхетош а дийцира ас, хӀинца шаьш болчу хьолехь битинчу нохчаша хин долу зе а, оцу хьолехь уьш бита таро яцар а, ткъа оцу хьолехь баха реза боцчарна хӀара мохк битина, Турце кхалхар тоьлуш хилар уьш кхето безар а. Сайдулла массо а кепара соьца реза хилар а. Шайн гергарчу нахаца цхьаьна шаьш уггар хьалхарчаьрца кхелхина цига дӀадоьлхий хоуьйтуш. Ма-хуьллу сиха халкъ дӀакхалхор, хӀоьттинчу хьолах и кӀелхьардаккха цхьаъ бен боцу и некъ хиларх тийшира. Со санна иза теш ву, адам дӀакхалхадар зе-зулам доцуш машаре чекхдерг хиларх. Иза дӀадолур ду буц яьллачу хенахь. Мартан хьалхарчу дийнахь Владикавказе хьо волчу дӀавогӀур ву со. Даггара хьо лоруш волу, хьан локхалле тешаме лай, Мус Кундухов. 26-гӀа февраль, 1865-гӀа шо. Скуткох-Эвла.